Waangalizi watukufu wahe Ortega Live, usiku wa leo rianzimia rike pvadzima nanyi. Hapvo ikao rimwishizani ya ukaya ngaridjoka pvadzima na waziri mzamani bwana Yusuf Mohamed Bwana, ikao ngamumwonao zinyakati nda zinu izo, harumwa ze plateau za Ortega Live. Ngudjo sualiwa ni Ali Tamswali ni mwanama Adil Said. Ikao ngaridjo urenga takriban dakika 45, zidjo ribalia harumwa ompango wahatru ikao ngudjo uwashiha ha siasa, ne akiba, na ne maesha ya kikawaida. Handani ndo hushukuria ho mrikubali yo ridje pvadzima djeri hadisi ndasi nawe, harumwa ile daho la Ortega Live. Ama kablia, ngaridjo mnike mwanama Adil Said Ali, ikao ngudjo fanya mukadima yahe mndru ikao ndo rilo ndasi naye, kabla hundjia harumwa ompango wahatru. Marahaba mendji, mwanama Ali Tam, waangalizi watukufu, bwana gouverneur candidat, no rikao ndo mridungao pvanu, ngarimtosao nize ntosa za kiislamu, namwambiani assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Namna iyo iyo, usiku wa leo rihundru utukufu wa ulahiki harumwa ze plateau za Ortega Live, fundi watru, zuki watru, waziri mzamani, candidat harumwa shehiri sha ugouverneur wa lesiwa la Ngazidja, Mheshimiwa Yusuf Mohamed Bwana. Yusuf Mohamed Bwana ikao hazalihaniha harumwa omdji wa Mkazi, omwaha 1967, hafanya misomo yahahe ya ntsini hunu Komori, ama ebac yahahe hayihundriya harumwa entsi ya Saudi, orambao Arabie Saoudite. Hafanya misomo yahahe iho na halawana na Master 2 ya sharia, omwaha 2000, hau rambe omwaha 2000, harendeha dhwamana harumwa i Conseil d'État, ikao hakaundjia baanda ye muhuu wahe daula raisi ulio leo Azali Assoumani yafanye coup d'État, hakauwakili ye parti ya FNJ. Omwaha 2005 wadjau harendeha conseiller alimashawiri, yadhwaminishiwa lele tengezo lahe omwendendo wahe sirikali, ntsini mwa omvuli wahe raisi mzamani Mze Abdou Soulé Elbak. Omwaha 2006 harendeha chargé de mission, yadhwaminishiwa wadjau ze kungumanyo zitso za kidaula, hosoni mwa muhuu wahe daula mzamani Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Omwaha 2008 harendeha waziri wa huwandro hazi wa sirikali wahe lesiwa la Ngazidja, ho uvuli wa Mze Mohamed Abdoulwahab. Ha tsi bahi tsena harumwa e wizara iyo wadjau harenge nkado nne intérim ya uraisi wahe shisiwa sha Ngazidja. Hali kadhalika, omwaha 2009 hakaya dhwamana alimashawiri harumwa ndzia za kisharia, hosoni mwa Mze Abdoulwahab, raisi mzamani wahe lesiwa la Ngazidja. Omwaha 2015, harendeha commissaire waho msomo wa Ngazidja, ho mvuli wa Mwinyi Baraka Said Swalihi, muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja. Omwaha 2016 wadjau hadjitekeleza ili yahundre uaminifu wahe Ngazidja na hende harumwa zintshaguzi zahe magouverneur wa Ngazidja. Omwaha 2019, baanda e référendum yafanyiha, omwaha 2018, hadjitekeleza 2019 harumwa zintshaguzi zahe magouverneur wa Ngazidja. Apvo nge randza wa Komori wandru ikao ndo waridungao ye makati yanu, wadjuwe emndru ikao ndo rilo pvanu ndasi naye, dhwamana wa kisiasa, dhwamana wa dini, dhwamana wa yaongoza entsi inu, dhwamana wadjau yarumishiha harumwa eze sirikali mbali na mbali, rangu 2000 hundra leo, baikwa ngasina takriban rangu mwaha 2016, nge harumwa uvumzi wa ezi hazi za kikawaida za sirikali, ama harendeha mndru wa siasa harumwa entsi yahatru. Apvo nge wo ha muhtaswar, ndeze dhwamana ikao Yusuf Mohamed Bwana hazihundru. Apvo nge ngarombo Mungu ripvitse émission ndjema, émission ikao ngaridjo pvira harumwa ehawa ya siasa, harumwa ehawa iliyo harumwa entsi, ezidjireo harumwa edunia, hali kadhalika eza sharia. Marahaba. Bwana waziri, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E kawaida hatru si unika mndru dakika, hala uliwa Komori. Marahaba mendji, waishilizi wa Komori, nano wandru wa Komori waridungao, hau rishiliya na wariona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu ne shukuriya le daho la matangazo la Ortega Live. Leo ha mara mwando wanikaribisao harumwa le daho linu. Tsidjuwa ka tsidjitsombe hata dja tsitsaha, ndjo nikubalia, sha tsi uno kazo tsi adabu aka risangasi harumwa ulemengu wa maarifa, kahina mndru rongowa pvaha, katsandza unyese matso, wangaliye wandru 10, hau 20, hau 100, hau 1000, ulo usoni mwawo, sha ngwandzo udjuwe ka dunia kamili ngwahishiliyao. Ndenge ni mhara, ndo sailiwa harumwa ndrongoo hama nda zinu, aka, ani, ntsudjona ka, Opvahanu maarifa yahe dunia, au yahe Komori makhsusi ya waswili kangami wa ushinda, nidjibu ye matarajio yao, sha uliho mnitsaha, ridje, rihadisi pvwadzima, rangaze pvwadzima, ritsange, yo tsi lazima kezo ridjo hamba zo ndo zindrazi hau, sha ala kulli hali, amomba Mngu ke ze dakika ridjo zipvitsa pvanu, ze adjiri ridjo zihundra kashinu ipvandre sha umri, na ngaridjo hasibulwa hisho maudu wa kiyama, ripvitsi harumwa utsanga fikira zahe ntsi yahatru. Yapvo, ngamina yakini ka, eka nyinyi kamdjahundra faida nami zo ndjo hamba, sha mi ngamomba Mngu pvangu nihundre faida nanyi, haka oshashwa ndrongo na mtsonambia ko mpango hisa ka ze ndrongo zamba pvala kazidjadunga ndzia, apvo tsihundru faida. Ani mni orienté kazila hupvwewa, yo faida nkuu nilindo nanyi, ala kulli hali karina ukantsi ni mwa ze ndrongo izo. Naam. Bwana waziri, ngaridjo kaya hama ndeheli mwanama Adil yazamba pvanu, hurumishiha hakuu, ha nvu, ha mali, ha ndrazi, ha fikira, harimwa entsi yahatru. Sha mma ngaridjo renga le funvu la mwiso, uka candidat harumwa ezi ntsaguzi za mwiso zinu, ntsaguzi ikao hata mpaka ndapvaha, nga husoni mwa Mwenyezi Mungu hamba kutsuzi amini, ro wavotewa, ro waliyo, hata idje hondre ze dakika za mwiso zinu. Sha ye suala lahatru libaki. Baada hwenda mwa ze ntsaguzi zinu, hwende hutuhumu ka hudhulumiwa harumwa ze ntsaguzi. Ye ba ze nvu ne mali wahara, ngozifasiri namnadje? Mashallah, suala muhimu hakuu. Wakati ye rais wahe daula yatsaulwa ha ndzia za haki omwaha 2016, Colonel Assoumani Azali hafikiri, havotiwa ha manda ya maha mitsanu, sha hafikiri pvo hari mwe, au mwando hau pvo hari, ntsudjua wakati hindri ni yafikiri ze ndrongo izo, sha wakati baada havotiwa, hapvinua fikira zindru adji uka ngukatro ye manda yahahe, yarudi yende harumwa voti marasa ya paro wa Komori, wende harumwa voti. Haka mwandzo yadjane mabadiliho ya nyumeni, ya ubadili ze institution zahe daula, zaka harumwa ye constitution ya 2001, zareviziwa ni Ahmed Abdallah Sambi, aono ka ngubadili yadjane sura ya nyumeni, yahe Komori ya nyumeni, yeye ya ifikiriyo ndeno wa muaminiyo. Si wa djume karidjazona maswila. Hata riparwa harumwa mikontsi iyo. Na nda zila assises, kao ngamdjuao ka ye origine, ye aswili yaheze assises zila, zila fikira zaho wazee wahe daula inu. Kazidjaka harumwa e plan ya maendeleo ya Colonel Azali. Sha hazankulia. Ili yazirenge, yazirumie. Wakati raeleshewa ze fikira, tsika mi mdzima, harumwa wandru walio. Ne wandru wadjihatsi kinyume mwezi yahahe, nende na représente wandru wao, harumwa mahadisi yao. Sha tsisundjusiwa, watsina udjua sibabu za barindi natsundjusiwa. Amdhwani, heni nadjeleza, kaudjaka ndrongo ndo tsoka, tsidjoka mndru hamba naam, nike mndru hamba la. Ani tsika umiliki oui na non. Harumwa ze fikira, wakati naudziwa, apvo tsi ndami bahi, na wandru wahe opposition, rirenge fikira uka karitsu henda. Rikumasi uhashirisha wa Komori, udziro waheze ndrongo zila, no mwiso wahazo, karitsudjiswa hata apvaha, emaneza maziri corrigé, eka wakati uwo, karidjaka washa izo rahaba, alhamdulillah, haina tasi, ngazizidi upvenufu. Karidjaka henda harumwa ze voti zila, haukina ivu, wa uka iladhimu rende harumwa izo, sha rende ha dharura, ya ukaya, no, narende ratriye baho, ye sura ya nyumeni, Colonel Azali yandzo yariwaswilishe, ba karitsuona, ba ririhushi. Pvanu, e Komori ipviri harumwa étape zindji. Ipviri harumwa étape, ani, ze nyendo za bomowe Komori. Ngamdjo mwaziza nizo. Harumwa owoni wahangu. Nde nyendo yaheze coup d'État. Pvo alfajiri mwa indépendance. Omwezi wa handani. Na Ahmed Abdallah, Abdurahman Mngu namrehemu. Pvanu se wo uhuru wahe Komori. Nasoma. Coup d'État hadisa almarhum Ali Swalihi. Tsuhandza rilatse wakati ngamdjuwa ze coup d'État za ndrongoo. E nyendo ya pvili, ya umowa ye Komori, nde dictature ya Ahmed Abdallah, Mngu namrehemu, ya maha 12. Ze parti za politiki zatsukana nafasi za udjitamka. E nyendo ya raru, ya umowa ye Komori, nde ze coup d'État constitutionnel. Mbadili sharia ha maswilaha ya mndru na maswilaha ya parti, sha tsi maswilaha ya ntsi. Aka ze ntsi nkuu pia, Marekani, ze ntsi nkuu pia, ubadili. Ubadili, sha ha maswilaha ya ntsi, yo nde mana waswili wala. Ani, e shirambiyao ka, ombadili wa wala, e maswilaha nde ntsi, ndizo, ndeze résultat raziona mwiso ka entsi idjuha, ha unono, ha msomo, ha akiba, ha maesha, hizo ngo pia. E shironesa hunu ka ombadili, tsi nde maswilaha ya entsi, ndo kaya ribadili hata ketsi shawiri, entsi ngetsi ngorejei dingoni, harumwa ze domaine pia. Ha maesha, hizo ngo pia. Idhan, riono kaya, na rende ratebaho, rirudi rirejei, harumwa i constitution ya 2001. Ngarendao, haka karitsona nvu za coup d'État, au nvu tsoka pia za mzeto, haripara harumwa كلمة سواء. Mi urumie aya Qur'ani yo, hamba قل تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Na mdje rende harumwa utsaguzi wa sawa, rende, eka Wakomori kwatsuandza ze fikira zinu, kwana unitsagua, ka kwazandza wadjo unitsagua. Rende mwono ezadjiri. بالله العظيم. Kapvatsi hatwa londo onaye, أقسم بالله. Ngam amini. She pvwalo mndru mdzima, rangu Colonel Azali, hata hena mndru amini wontsi pia, uamini ho rohoni hahe, uka hahundru ze voti zile. Daula wamzingiza? Daula rayeru wamzingiza. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعدوانا وعلوا. Ho mwoni mwakubaliyo ka kwadjahundra sho hanyanyi wabu wahundru. Mi mdzima harumwa wandru mamaskini, ntsina utajiri wa udorenga mali ne ramluka, wala ndjaka henda ili ndjulwa, wala ndjaka henda ili nabadiliye mndru, sha baada ya mtwalaa, nafanya tsidjinika bahati ka mbese. Kamzonda tsende. Wakomori wa Ngazidja, Wakomori wa isho Ngazidja, wavoti wa Ngazidja, mana pvo re Mdjwani, re Mmwali, re Mngazidja, wanitsauwa. Ha daraja ya hadju, ba ndjaka unida hata waketeze mtu. Halafu ntsina uparo, amini imani yo hata leo, hauredjele swala yaho, ngam amini, uka mi nde gouverneur natsungulwa no Wangazidja, sha ye mwana mshe wangu Farwata nde gouverneur natsungulwa ni Azali Assoumani. Yapvo, ntsina uparo mreconnaisse, uka ye raisi wahe daula, haukaya kadjavotiwa, watsagulwa wandru wadjina, djauko ntsina uparo reconnaisse Farwata, uka ye gouverneur. Ani ye gouverneur bilfiili, ani nge en actif yendo, nde azingara. Ha nvu. Sha kisharia la, bayi kisharia. Aka ngamuna ino mpango wapangwa, e Cour constitutionnelle, namna kantsi, ika ipange hahe ma grands élus, hena mndru yotsanga mndru pvala. Hauno kaidjo kandziro hotwa, haidangusa. Hafanya mahakama ikao yende unomewa yeshe, ike sahlan, ike nyangu, ho haigalize, ho zinika ila légalité heze voti. Wamnika, sha wabaki le suala la pvili nde légitimité. E dunia wadja wake mashahidi pvanu. Mziono, mdjuwe rapport final ya Union Africaine, mdjuwe Union Européenne, mdjuwe OCN, wandru wao, bese sauf kongomanyo dzima, ndo Warabu, na wala tsi wasamihi. Kabla Warabu wamba ze voti zipviri ndo, samahani. Haka iyo tsi mazoezi hawo kwadjivote, mndru Maroko na mndru Msaudi na Mkuweti, wo vote nguzidjulo ndaho. Halafu wadja Moroni wana ndo ndjo mo biro no roha, apvo wapvire voti. Sho wadjuwa uvoti, wamba kawadjapvira voti. Ye maraya wa Komori. Mana watsuhandza Azali, ekale Azali ngondo ha, roho riho ha, watrendo msirini wa mbadi wo kadha. Izo kazidjahundra Azali un, kazidjahundra Azali deux, kazidjahundra Azali trois, izo ngazihundra Azali quatre, ani Azali wa 19 hudja. Hakuwa Komori tsi ndo wamtsunguwa. Sho si kwamtsunguwa. Kwadjamfanyila zila. Idhan ngamuamini ka Azali yetsi raisi wahe daula inu wa sharia. Kabla Adili yadjaka harenge mndrongoo, mana hani mndru ngena ye sehemu yahahe. Luka, epvanu ngo zingaro le giri linu ka kutsukubali Azali, kutsukubali madéputé, magouverneur, mamera ya Azali. Epvanu hata ntsu ndayi. Ni délai ya mwiso au hindri? حتى يحكم الله بيننا وبينهم. Hata usiku Mungu adjo urihukumu. Rife ne intikadi iyo hau rihundre ushindzi. Bwana Madidi. Mi, bwana waziri. Naam. Wonisa apvo ukaya inu chronologie, inu schéma, ukaya 2016 havotewa raisi ni wa Komori, 2017 hafanya ze assises, hauka ngazambishiha uka ze assises zila zidja hamze bazi, mngudjo mrehemu, ikao Ikililu nde akaya tsahwa, hafanya ze assises zinu, ama Ikililu, he miadi yakarenga no Komori, he sharia pvakandza shistehi, hatowa ye amana 2016. Naam. 2017, wandru wafanya assises, tafsiri waka, huka mengoni mwa wandru wapvo harumwa le kungumanyo la umoja ne ze parti zaka kinyume ne ezi, wende harumwa e commission, waendesa ze assises. Ama mtolwa, yapvo eka mndru ngwelewa, hama ze ndrongoo ziandisa ubi wa kumbi, kabla. Naam. Ridja rida harumwa référendum, référendum ikao, nyinyi wandru ikao mwaka janibu ne ezi, kamdja kubali, naam, mwandjia harumwa référendum iyo. Naam. Leo, wadja waka wenda harumwa nyi tsaguzi. Nyontsi pia mparticipe. Randza ridjuwe. Zabari hindri, mwaelewa eka référendum kaitsi ndzia ya kihaki, mwadja, mwahenda harumwa nyi tsaguzi, ikao ngamdjuwao, ka ze nyi tsaguzi zinu, zizaula ha référendum, na pvo ngamwendo mwa légitime e référendum ikao, ndo yakaudja iza ze nyi tsaguzi. Randza ridjuwe, raili no Komori ngo pvanu, waridungao, ridjuwe ezisababishao, waka candidat, hau mwaka macandidat, harumwa ze nyi tsaguzi za 2019, wakati ikao ngamdjuwao, uka rangu mwandoni, référendum, reze assises, nyontsi pia kamdja zikubali. Tsidjibu sha mdjo rudi ndjibu. Pvala tshamba ke domine hangu sharia. Tsisomo maha mine yahe sharia sha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad. Tsisomo maha miraru yahe sharia sha kidunia shini, paro droit positif, yo négatif, sha wo para positif. Yapvo, ba harumwa sharia, amtwambi sesha kiislamu randzi, yo ni shoreshi ami. Najisi, yo haramu. Hata dunia idjihise. Mvinyo yo haramu, hata dunia idjihise. Ngoelewa? Sha, e mafukaha wa kiislamu, wafungiana nkonyo ndzima. Kweka hukalwa ni shiba. Kutsuhundra mba hindru ya upvwe shiba shila itso mvinyo. Tsi madji, tsi nkongwa mhogo, tsi nkudu, tsi hata mndru atsuhure mapipvo, ndingo djuwele shiba, ndisho wadzadze hatru wadorifanya ka, hata mndru atsuka. Bahi halali unwe mvinyo, nwe shiba shipvuhe. Iyo nde yambwa udharura. Dharura nungu eka kudja zifanya, e maesha haho, hau ya ho wana, hau ya he mali, hau ya zungo, ngao menacé. Ila rende harumwa ze mvuti zila, zazamba zila ha dharura. Yapvo, wakati mnawe mvinyo, ili nipvwe shiba sha nikaya, mvinyo ketsi halali ngiyo haramu. Sha ngapvo kura hanizo na ndo hayati wahangu. Tafsiri ukaya, ohwenda harumwa ze nyi tsaguzi, kamdjakana barnamaji ya hwenda, sha ndo ka ngamwandzo mtowe Azali. Basi, dharura rida ramkupe, rakupe ze fikira zahe zinu, zariwaswilisha pvanu, rizikupe, riredjeyi. Tafsiri uka, kamdjakana barnamaji ya weleshe wa Komori, enge ze dhwamana zila mkamwinkiwa zo, sha ndo ka umuhimu hanyu, ze fikira zahanyu, Azali yarohe raisi. Pvanu, barnamaji ya heleshe wa Komori, sisi ka kungumanyo, apvaha inu riparwa Front Commun, iyo mdjoheleza ula ntsina unyese matso no hambi ka kartsina barnamaji ya hendese Komori, ka Front Commun. Zila parti mbali na mbali. Hena wandru ngone le dzina lahao. Hena mngene le palasho lahahe la siasa. Front Commun ngiyo na wandru hata watsu wa siasa wa société civile. Ngasina barnamaji ya udjana demokrasi, barnamaji ya utowa Azali, sha barnamaji ya hundra, iyo baada pvwadjodja gouvernement ya transition, wanikiwe feuille de route, yeka mwaha, ka maha mili. Yahenda warantsize ye swira ya le picha lahe daula riandzao, neze institutions zahao. Ba hena mwana Mkomori, reka ha dzina la parti, hau ha dzina lahahe wayo djoka handza yende, wo ndo mdjo muzise barnamaji haho ya hundre ntsi hindri. Sisi barnamaji hatru ya udjane, izo ndizo reshilana, reshilane, uka e daula iredjeyi harumwa usawa wa demokrasi, iredjeyi. Akari wono ka e maha 15 ya tournante, ye daula irihushi, irihushi, ihundrana na stabilité politique. Na kapvwana udjuwa ukaya msamba uho wa akiba, watsina kanga pvo utulivu wa siasa. Emana Azali apvaha inu ndo atimizi maha 5. Ramwe e bilan yahe ngiyo négatif. Ndapvo ka ze saa 24 zahe ngufikiri siasa. Katsina utulivu wa siasa. Heni sa ulo na utulivu wa siasa, ngawena nafasi ya ufikiria ya akiba. ufikiri unono, ufikiri ze taabu zilo harumwa entsi. Idhan, riono ke maha mitsanu ila, pvwaka stabilité, pvwaka utulivu wa siasa. Na iyo mengoni mwe za dangusa, mengoni mwe ze nyendo za bomoa entsi, ndo mavu utulivu wa siasa. Mana hata demokrasia djauhari. Kedja tsanga hakuwaka, kedja kaya kedja ka bien organisé, kedja tulisiwa ndro. Epvenge tsikandzo hambio kaya, ye barnamaji yahatru, ya udjane demokrasi, ya uhifadhwi mipaka he daula, hauka heni saya, ngarambao ka ngapvo menace, ya ukaya, kaya tournante haroha, raha ridja kaizungusa pia, hena mndru hahundre haki yahahe ha usawa, yapvo, udjo mkini wananyasi wadjuhe wafanye djizo wafanya, maha yapvira rataabiha, wambe ngaridjikutuwao, apvo karidja hifadhwi udzima wahe ntsi, ngarandzao mwana utsina nvuu, utsina buduki, sha yasoma, ulono taarifu, yakane twamaa ka ye mndru washinda harumwa entsi inu, ha ndzia za demokrasi, sha tsi urenga ha nvuu, izo nde mishindzi yaritsanganya. Eka risa rihundrana no utulivu uwo, karidjafanya mkataba wa utsanganya ze parti zahatru. Hena parti ngwadjo udjiredje, ngwaone barnamaji yahe le bundo. Basi, eke mkomori wakati ngwaona haki uzise, utsunguwe, emndru yaeleha barnamaji ndjema ya hundre ntsi. Sasa sisi ngasina programme ya politique. Raha, mwanama Litamu, djarengo mrongoo. Naam. Huonesa pvo huka e sharia Azali leo yashibadili, kashitsi sha halali. Amma hauredjei dingoni, ngaridjo angalia ka baanda e référendum ya 2001, yaka udja ihentsi ye mishindzi, neze institutions mbali na mbali. Ridjiliya 2006, Azali haka raisi hata 2006, hadhwaminisha raisi mwananya wa le isiwa la Ndzuwani, ikao hakana muda wa maha mine. Sha redjiliya, lelo angalia, Sambi rangu 2006 hudja 2009, habadili sharia, sharia ikao shendjeza maha mitsanu, sharia ikao shendjeza shipvuwa e sharafa sha raisi wa isiwa, shimrende gouverneur, ula waziri, wakano wakati wa Abdul Wahab, urendeha commissaire, ula député wa isiwa yaka député, harendeha conseiller. Harendeha conseiller. Mndru ndo angalia e schéma, mndru nguhundro kaya Sambi nde mndru yadja handisa namna ubadili sharia. Haukapvo Sambi 2009 hashibadili, rione zadjiri, wandru waka harumwa ikinyume ne ezi, hata Abdul Wahab mengoni mwa wandru waka utsauwa, walatse manda yahao. No wende, no Sambi yadja uroha, sha kedja sababisha Sambi keka timize maha mitsanu ikao ndo yakaza. Idja rendelea 2013, Ikililu wadjau, bayi kwa hunu hapviri harumwa ya assemblée, sha hapvunguza sharia. Eba kutsona ka unu ndo wakati, Azali baanda tour enda yadja Ngazidja, yaitwa enda Ndzuwani. Ndzuwani wadja waibadili, yenda Mwali wa Mwali waibadili, yaredjei Ngazidja, kutsona ka unu ndo wakati woka wandru wabadili umkontsi, he namna e manda yakaya ukaya, unu waka wandru waka warantsi ukaya, haini tournante, yapvo wenyi sesi wandru warumao, oliho ndawe kutsona ka unu ndo wakati, Azali yabidi abadili sharia shinu. Wakati tsi nda unu. Wakati lazimu sharia shibadili ndo wakati wa Ikililu. Akapvo, ezisiwa zo ziraru hena mndru harenge ye sehemu yahahe. Ndo wakati wa Ikililu. Uwo ndo wakati ya lazimu. Na Abdul Wahab, raisi wa le isiwa la Ngazidja, tsika waziri wahahe, iyo nde fikira yahahe. Mi tsi hadisi mi naye. Mahadisi yanu kaye maslaha, ndo ukaya ye daula, ho ubadili wo mwendo unu, ka ngwandzo ukorije, ka mwendo tsi nda unu, baada he manda ya Ikililu, idjo hisa, ritsanganyihe si wana wahe Komori, enda unu, o mwendo nda unu hau ngaribadilio. Mimi tsi hadisi na Azali Assoumani. Odahoni hahe Itsandra. Waye hanambia, kaye nambia Abdul Wahab kaya yarentsi ze ndrongoo zinu. Raisi Azali? Yarentsi ze fikira uka ribadili, uko mkontsi wo uparihani ho wakati wa hezi ya, o mwisoni mwa ezi ya Ikililu. Ya Ikililu. Halafu, harantsi, ama ngaridjo ndo zitwala ho usoni ho. Na apvo, pvala taaba twashara hata tsaze shari, ntsini mwaleka pvala. Halafu, zidja pvaha, emana pvalo mbaba ndrano, ndo uka ngarandzo rirume kado mbili na waruma kado ndzima. Ngono danger. Yapvo Ngazidja warume kado mbili. Lala. Hena wandru na warume kado mbili, ngeri urudi risise le suala. Sha kena ukiri, fanya makeno, le duara le ndela udjwa ndziani. Hena mndru ngena trou yahahe. Nehise, ngerizie. Na pvanu, wakati Sambi yaka ubadili, Sambi kadjafanya ndro, zo kweli, majeraha yandisa apvo, ho mtsavuho, nde mana hamba ka ze coup d'État za constitution ze ritsanga harumwa mredjezo ye ntsi dingoni. Yapvo Sambi haifanya, ye coup d'État constitutionnel. Tsihundru bahati. wakati yapare maraisi wahe zisiwa, wakati wo mwaparwa maraisi, wende yaweleshe ye projet yahe référendum. Tsihundru bahati tsika mi nde raisi par intérim wahe she isiwa, wakati wa Abdulwahab nge Farantsa. Tsirapvwa ne sirikali ya Ngazidja, rende Beit Salam. Tsende tsihundru ho rindjia Fukoni, e délégation yani bali ya ila izilwa kedja ndjia. Rindjia Fukoni, tsihundru ar-Rais Ahmed Abdallah Sambi, na Idi Nadham, wende mndru ambali ya harumwa sirikali yahahe. Basi, aka vice-président. Tsihundru président wa Ndzuani Musa Twaibu. Tsihundru président wa Mwali Muhammad Said. Apvo nami. Président Sambi arengo mrongoo. Haronese sharti ngeza, yarimdjula pvala, kahafikiri yabadili sharia. Be ze taabu zirema we Ngazidja, ayi zirema we Komori, ha, selon ne heli yaonao, ngizo harumwa sharia shinu, aka katsudjua za barindi, ya mana na libaki, mndru wasoma pvwadzima watsuhelewana, wavurana, wa Azali yavurana ne libaki, za barindi na djani vurana na Abdul Wahabi, mwanama, shinu nde sharia shinu. Harongoa pvala hata Musa Twaibu harenge yo mrongozi. Musa Twaibu hamba harongoa harumwa mtsudjwa une minute. Hamba mimi, hata kadjadjibu zila hamba Wandzuwani apvaha ngwamba ukeri wakati wa Hamadi Bakari. Ze taabu zirema Wandzuwani apvaha. Nge, ani hama ngwandzo nise uka, nge tayari. Kazifuna ba habari mabadiliho ya. Sha kadjazamba, sha hatwaa le kalima ilo la uka, Wandzuwani ngwamba ukeri wakati wa Hamadi Bakari. Hakaza pvala. Muhammad Saidi harongoa harumwa une seconde au une minute. Hamba eka kudja toucher autonomie ya zisiwa kapvatsi problème. Haziya. Tsirongoa mrongoo. Hamba Monsieur le Président, ngamkubali ke sharia shingi sho shi. Na mimi, wakati sharia shingi shaka uvotiwa, 2001, tsifanya débat Radio Kazi. Yayendesa, mndru kao haka usoutenir Azali wakati uwo, yende ulo naibu mufti wahe diaspora Komori, apvaha Farantsa, mwanama, mwandzani wangu, uparwa Ustadh Ali Hassan. Haka ndena ministri mwanama wangu Said Abdallah Sheikh Swalihi Moroni. Tsika yapvo. Ali Hassan ndiye akaendesa mpango, wakati uwo nge dhwamana he Radio Kazi. Sha haka unyamila iho. Upande wa tsambe sharia shinu kashitsi maswala hanu yentsi. Tsi uzisiwa. Tsamba za barindi. Tsamba mdjano ndrongoo mbili basi. Ya handani, intsi ndrazi yaho wa Komori. Zinu imlaati dictée. Na ngandzo ye ndrazi ke yaho wa Komori wao. Sha iwe ngamdjo udjuwa mnishinde. Mnambiyo kaya no, inu ndrazi zaho wa Komori. Sha mumnikoni uwade wa pvili ulo harumwa sharia shinu. Shisa za mahala hwindji ha umania. Wani harazi zamba kashitsina mahala ha umania. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, karidjafa hata rono umani wa maha mine wa Azali na Albaki, hasibabu nde sharia shinu. Pvengapvo mwambiyo bo raisi. Ukale shawiri, sela bana pvanu tsambilwa ka FNJ waka ushirema, tsamba mimi membre FNJ wakati uwo. Tsambe shawiri, Monsieur le Président, ketsi harumwa ubadili sharia. Sha ngasina aibu ndziro, hauka pvanu yo tsi aibu, yo aibu, sha yo aibu yahambishiha, ka mndru Isilamu, hadevia fanya zina, hanu mvinyo, hahibi, haka, shintsi sharia, sharia shaharamisha mvinyo, na zina, na urahitswa, na ukalizi, shitsi ndera hantsi. E nafsi yahe na mdzima ndasa tsodjwandza afanye shimdjipviyao, sha Mnyezi Mungu hamba zo kazirendwa. She aibu, djumwa aibu, ndisho radja rakantsi radjandzishia, ritsotia ridjistehi, tsamba wewe. Tsamba heli inu wewe. Kutsi tayari ustehishwe wabadilishwe. Ngodjo shitirahi wewe wawe. Owa utrendeya, kapvatsi raisi Mkomori, yandzo yake tayari, yake ntsini mwe sharia, sha hena mndru, ngwandzo yake dju mwe sharia. Eka shimfavorise, sho sharia, shimdefavorise, sho tsi sharia. Epvenge ngarirenga wa mna shioni. Emiadi nihunikao, ngarendo ramsome. Eka rihundru ze ndrongoo wazandziha pvanu. Huzandziha ha maslaha yahe ntsi. Tsi maslaha ya parti na maslaha hao. Riwaze uka ngasi ndasi nawe harumwa mabadiliho yao. Sha eka rende rizihundru huzandziha ha intérêt personnel, faida za nafsia. Ndaona she kwini mndru mapvwadzima, rangu ndapvaha, riwaze ma opposants wahe fikira yi. Rende risome sharia. Rihundru ka kazidjahantsiwa he maswilaha yahe ntsi. Hauka dunia pvaha, yende harumwa décentralisation. Kapvatsi dunia, daula ndzima. Mdjo unambia ni wandru mni hodjo pvanu. Idjo tsongole zizwe sha ke daula iyo endelea, wohundre ngwao harumwa système ya centralisation. Pia walemengu wafanyike décentralisation. Ngasi dingoni hamba haziwi. Aka centralisation iyo nde système administratif ya rumilwa handani, yo fayi harumwa daula yandisao. Sha eka daula isa ibuha, ha wanadamu ibuha ha fikira, wandru décentralisé. Ba kapvatsi wandru mfukare, maministri mfukare huwa nani, wadjo shinda wakentsi Beit Salam. Wafikirie ze taabu zilo ne koko hangu loko ni djodjo Ndzuwani, kamna shinda. Bwana waziri. Hayizo, halafu ramba, haranga pvala, ridja, ramba karitsukubali, e référendum ifanyiwa, riipva dingo. Riboycotté. Wakati wo uwo uwo. Almuhimu, wabaki mbayi za tahomba, mbayi za mavushe, zahe décentralisation, ikawa mdjo inika e terme ya déconcentration. En matière ya décentralisation, au ya droit, ya administratif. Déconcentration. Na iyo déconcentration, iyo tsi décentralisation, iyo mbawa ya centralisation. Apvaha inu riwaswili harumwa hindru shiparo, concentration, concentration. Wo mswiba, 2020, ngasi harumwa concentration ya fikira, concentration ya pratique, concentration harumwa hayati kamili ye ntsi mwono pvahanu yaza ikule. Wakati lono unu kapvatsi administration Komori pvanu. Na mdjo mwa bureau pia, kapvatsi administration. Na ilo ndele duwara lahe développement, kapvatsi développement pvatsina administration. Iyo nde yendesao. Na iyo ngandzo yende haraka, ili idunge nouvelle technologie. Esha shelewa sha nyumeni, ohundra pvo djioni ngashirende hao sha ntsahaya, bifadhli, ho utukufu wahe nouvelle technologie, na iyo yopiwa ne administration. Kapvatsi, haka wa concentré ye pouvoir harumwa e mihono yaho waziri, mawaziri wangapvi walo, yapvo kapvatsi ntsi. Idhan, mpaka ndapvaha karitsudjitswa, ka lazima riredjeyi harumwa décentralisation, idjo nike zisiwa zinu autonomie large, autonomie financière, autonomie administrative. Na ntsuhamba ila yaho mwandoni, ya ukaya mathalani rikane mahakama, rikane lala, oshashi ne tsoka autonomie financière, autonomie administrative, zinikiwe zisiwa, pvahe zisiwa, wende watowe wo usafarini, waitsengeleza harumwa ze la mairie, za baridi rahatsi la mairie. Hena la mairie inikiwa e nafasi ya uconquérir la mairie ya saya, hata wa développer le bavu lahao. Wala harumwa tabu ya lekoli, tabu ya ndzia, tabu ya madji, tabu ya nini. Ye raisi wa daula yarehusu yabakishe ne mashindano yahahe ne dunia. Hama ndehele maraisi wa dunia wafanya, yabakishe. Ufikiri pvala pvaha Macron, ulangu kontsi ya dotwalia, wana problème wa commune, ila hasa zipvwapvo tswa dju hanika wandru. Yeye ngufikiri za hadju. Na. Bwana waziri, ngarudjoka tsale pvanu, washanshi ha barua, ha urambe karatasi, ikao ngiyo harumwa ze réseaux sociaux, ikao ipréparé wa ne janibu ya kihanyu, ya uka nge la janibu ya kihatru yo nda, janibu ya janibu kihatru. Kinyume ne ezi. Janibu kinyume ne ezi. Naam, naam. Ndo umoja wa ze parti zilo kinyume ne ezi. Naam. Ya uka nge lazimishiwao Azali Assoumani, yende zahe omwaha 2021. Naam. Bwana waziri, ngodjunganyo yapvo? Ngamdjunganyo yapvo. Saa 24, ngamdjunganyo yapvo. Na أدين الله, ngamwabudu Mwenyezi Mungu he akida iyo. عليها أحيا وعليها أموت. Uka nge lazimu yarohe 2021. Ngamdjo shinda, ntsina ushinda, iyo suala ni rajina. Mumtsaha bwana raisi yafanye ye appellation yahe collège électoral le 23 novembre 2021. Nde namna iyo iyo. Nde namna iyo iyo. Eka haraya? Eka haraya? Le suala ngilo no wa Komori. Pvanu sisi, ngaripara wa Komori. Si karitsina mbuduki. Wala karitsufikiri silaha. Ela ndziba la hata pva kudja elewa wa Komori, zo watsahao, hawi. O wa Komori, ngwenda unoelewa, ngwenda unoelewa, ngwenda unoelewa. Mbe tsitwelewa, pvanu, ye indépendance yentsi yahatru, rihundru ha daraja tsasila, elewa, halafu zirilele nayi. Lende mana, usiku pvelu ya ripveshe message, ka mndru djo rongowe lugha iyo. Na parele shahada, tsindze hafali. Ngari amini yoka zilingana na udjo uzifanya, ritsindzi ze hafani riparalisha hana. Karidja dharau, rizitsindzi riparalisha hana. Miongoni mwawe. Miongoni mwawe. Sa utsindze hafani yaho. Walo na mwe, hafani ndja tsindza shele shahada tsi paro wasu ya tsi. Wambiyo wana. Rambi. Kaya. Ele kalima la ulifasirije? Ela kalima la. Ela pelo. Ela pelo tsi mdjibu, kwatsamba, eka mwono kendzi andiyo, basi tayari ze mbuduki zahanyu zike stilo, ze damu zahatru zike wino e ardhi, ike fe irandzi he tarehi lingohi, be Komori, e tarehi ya Komori kedjandzihwa, yandzihwa ha wino mzufu ketsusomeha. Elewa, na sisi, amwambiyo nindro. Wallahi al-azim. Karidjalewa Bob Denard, ngarombo Mungu yatsidjeke kadjahantsi mwana kadjahantsi mdjuhu. Ngaridjo so pareni, karitsina silaha, tsi sindanu, tsi mbuda. Wahule zo nonde zilo pia, kwadjazihula wazira masi haka. Wallahi, karina ubala shononde, karina ubala sindanu, mihono ya wazi, mana ritsodjutswa ze nguo ndo kahenda hawazi haramu. Ngaridjo henda hawazi, mihono ya wazi. Riso pareni, rambiye dunia uka rilemewa. Aka Mwenyezi Mungu ngarimwambia hina usiku ngaromba uze dua. Rambiye dunia karilemewa na mozwanisi. Ekaya waono, kedja wabuya mndru amba heliyo. Amfikiri iyo ndzia ya haki. Iyo ndzia ya haki. Ridjitamuke karilemewa. Ibakisha kango hontso mdzo, nivumwe hau kutsunishilia. Eka waono kango wafalikiyo ze mbuduki zahatru nda tsinwao. Zahulwa, wahantsi wapvala, wapvirile amani yahe ntsi, ne mipaka yahe ntsi, nena mndru djwadza tadiye sharia, wala kwadjambilwa pvala wapvirile mndru, wapvirile sharia. E mndru ndeka, nde mndru yapviriliwa ne sharia. Elewa, eke sharia shipvirile mndru, pvala usho wapvirile utsi nde mndru, nde sharia. Eke mndru adévié, wamhonyowe. Eke mndru adévié. Eke mndru adévié, harumwa sharia, wamhonyowe. He, omhonyo wastahiki. Mndru djo hambilwa akantsi holime, mndru djo so mhono dja, hata zo djo dja daraja mndru arala hitswa. Apvo lwa harumwa le suala lilo. Zo djo dja daraja mndru arala hitswa. Apvo lwa harumwa le suala lilo, naam, harumwa le suala la sharia, huzonisa ndo, kamandziha barua, mtsahe mwahe daula, pvanu tarehi 24 ho mwezi wa novembre. 23. Le 24. Le 23 novembre. Le 23 novembre, yafanye e collège électoral. Wakati kao ngaridjuwao, ukaya e mahakama ya juu, wakubali, uka wafanya référendum 2018, wafanya nyi tsaguzi 2019, ikao ngwendeleyo hata 2024, yadje ya convoqué le collège électoral, yanese tsaguzi. Enyi Front Commun, ngamdjibazeo, worlo harumwa e sharia, ngamdjibazeo harumwa bazi ndayi, ikao leo ndo mtsahao e raisi wahe daula ya convoqué collège électoral. Eka mtsono kapvo ngamtaliya o sharia, wakati kao ngasi harumwa sharia, sharia. Mwende jeje digoni, pvala tsamba sharia shingaridja shikubali, rende harumwa ze voti zila ha dharura, tsihamba ka dharura. Kwanza welewe le kalima la dharura. Ulihonda wo ngwamba uka, mwende harumwa zenyi tsaguzi, yo ndeheli wamba wo. Yapvo yenge pvala hata 2024. Yo ndeheli wamba she, ndeheli raha. Ngamfikiri udje, wakati kao, jusqu'à 2024. Mimi haunganya mbapvi ni mwana ma Jusqu'à 24, yapvo ka rende iho, yapvo reshindwa. Yo tsi matarajio hatru, wala ketsi harumwa hisabu zahatru. Bwana waziri. Yapvo riroho, ora reshindwa. Bwana waziri. Komori washindwa. Eka rende iho, yapvo reshindwa. Bwana waziri. Naam. Hapvo karidjonda woho zwanisi. Haudjunganya ne mwana ma Adil. Epvanu ye farasi mwapashiya. Mana nunu hama Azali hakantsi ndro. E makalima amba one, mabundjilio afanyao, hamba na mwende kanga pvo mwenda mwanyi tsaguzi na mwende Chambre de Commerce, hau mwende Marekani, hau mwende Tanzania, mba iho ndo walo nyi tsaguzi, yapvo hakantsi ndro, harumwa e makalima yahe, ne zitrendwa zahe, no ngwendeleyo. Epvanu e farasi mwapashiya, hata idjoka henda ya laluse, hau idanguse, Azali Assoumani mtru ebeste salama hini. Mimi, ntsudjuwa ze ndrongo zilo ghaibuni, sha mwambiyo kaya ngamina thika, confiance yahangu na Mwenyezi Mungu, uka Azali kana uwaswili harumwa projet. Ili projet, projet, oui, projet, projet. Ama mode projet waswili ye 2030. Ewa. Ya 2024. Yo thika mwanangu, akaya ngomlaho Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Wala tsi mwambiani kaya, Azali ende harumwa kiyama ya siasa. Yamrenda kiyama karedjei. Elewa? Le kalima ilo ngamdjoliwona mana hayo. Alidjohudja. Aka, eka mkadjele wakati za hambwa, yo hele wakati za rende. Mkadoka dictature hau mkadoka guguru, ani, têtû waheze fikira zahe. Mndru la se fikira haiwani wandru kwadjelewa, zama zo hikorije, kabia uyundo. Wenga mwa mwandzo nambe ukaya. Ifarasi rapashiya, sisi ngaromba Mwenyezi Mungu ze dua. Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, yeka ndo nusuru dhwalimu. Dhwalimu yo udjo ule Komori. Mwenyezi Mungu udjo humbule nafasi yahahe. Sha pvalo wakati Iblisa, Mwenyezi Mungu yamwamba kaya sijide Adamu, Iblisa haraya. Mwenyezi Mungu haono ka hamtadi hafanya kiburi, hashindana na Mungu. Basi Iblisa haomba dua. Hamba, "Ya Rabbi, anzirni ila yaumi yub'athun." Yende tsomuri hata siku ye dunia idjo kauhisa. Mwenyezi Mungu hamkubali, hamba, "Innaka minal munzarin." Hamkubali dua. Kadjafa. Ya. Yapvo handziwa. "Innama numidduhum liyazdadu ithma." Wale tsomuri liwazidi madhambi, Mwenyezi Mungu hatsowaangamiza. Pvinge, sha Mwenyezi Mungu ngurambiyo ukaya idhwalimu, Mwenyezi Mungu yo udjo humledjeziza, sha pvala kadja mpuzi, pvala kadja shindiha. Mwenyezi Mungu ngurambiyo ukaya, "Falamma nasu ma dhukkiru bihi." Pvanu si Waislamu, namkira dhidi ndo dji référer no mrongo wa Mwenyezi Mungu. Wakati emadhwamana, wakaidi, waharaya zila washeleziziwa, uka mtsidhulumu, mtsishiriki, mtsirehitswa, mtsifanye udhulumi. Waharaya, ba Mwenyezi Mungu hamba, "Fatahna alayhim abwaba kulli shay." Si wabule milango hena ndrongo wakauyandza. Hapasi harumwa assises, hapasi harumwa référendum, hapasi harumwa présidentielle, hapasi harumwa madéputé, mame. "Hatta idha farihu bima utu." Ba ika wasa wafurahi na zila wahundra, wadhwani ka pvala wasa wakantsi. "Akhadhnahum baghtatan", si wazarubu. "Fa idha hum mublisun, faqutia dabirul qaumi alladhina zalamu, walhamdulillahi rabbil alamin." Mwenyezi Mungu ngena usiku yadjo hesheleya dhulumlwa. Yende udjuwo pvahanu yawo. Heshelezi aya saya, ka Mwenyezi Mungu, pvanu kama takununa twaluna, mkini haya shabu ya Komori, ifanya maasi Mwenyezi Mungu, bese kasina neema ratsuishukuru ya Mwenyezi Mungu raadhibu. "Wa idha aradna an nuhlika qarya, amarna mutrafiha, fafasaqu fiha, fahaqqa alayha alqawlu, fadammarnaha tadmira." Ka ngarandzo rangamize ntsa omdji. Si upréparé, wala ma. Hawaswali tu warerede naye. Sha ho dingoni mwapvo tsena, Mwenyezi Mungu hamba ka, "Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard." Ngarandzo ri wanu warendwa tsi hindru, aka innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla. Wendji harumwa ntsi wo udharau, wo udhalilisha watukufu wahe ntsi iyo, wawarende tsi hindru. Izo pia ngamzionao. Sha ngamwandzo ke kamtsuziona. "Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin." Mwenyezi Mungu ngudjo reshelea, wallahi, Mwenyezi Mungu ngudjo reshelea. Baada ka karidja dhulumlwa. Nipveshe Colonel Azali barua, nimwambiye ka ze dua riziombao, zitsi ubabaise, zitsi ushangaze, utsikane haja nizo, be eka kudja dhulumu wa Komori, ze dua izo ngazidjo urikaushiya sisi. Riziombao. Sha eka ngo amini ho rohoni haho, uka hudhulumu wa Komori, huridhulumu, mi handhulumu wakati hunguze mtani bo, handhulumu emali hangu. Amba rende harumwa voti za uadilifu kadjano. Basi, riya. Uka ze dua zatru kazina henda djanga djo kubaliwa. Yo nde farasi handani rapashe. Ya pvili, ndanyi maraya wa Komoro siku mdjo helewa, uka nganyina ndzaya, nganyina nyora, nganyina ujinga, nganyi wawade, nganyi mashomeri. Ngamwandzao mre hushidi ngohi, endziya tsi nda inu. Sha eka mwelewa uka emaesha, émergence ya djusiwa nda inu, emaesha nda yanu, violence, wana watiti wafirwa no menye wazi wazi hao. Eka mwelewa uka nde tabu ndziya zinu, uka mwelewa uka kapvatsi lapitali ya undjia, uka mwelewa uka omsomo nde heli inu, mwelewa uka motogène ya ruha université, yapvitse maha 11 na maha 15 rahedja hundra hazi, ngondo la retraite rahedja hundra hazi. Mwelewa ka maesha nda yao, aya, bo, asa hikudjo pvira yende, kamku kadjaridiriki. Sha eka mwelewe mabadiliho, basi mbanzi wa kiarabu hamba kati djula Ahmed Chakamba kaya, "Idha shabu yawman arada alhaya." Ke population usiku mwandzo uhayati, watunge emaesha hao. Emaesha hao, uhundre gari upashiye, uhundre nyumba ndjema ulale, uhundre utulivu wa hazi. Fala budda an yastajiba alqadar. E qadar yo djibu, kudra Mwenyezi Mungu yo mdjibu. على نيتكم ترزقون. Wandru ruzuku heze niya zawo. ولا بد لليل أن ينجلي. Lazima usiku ushe. Kana ndo bakaru mashahidza shinu. Bwana waziri. ولا بد للقيد أن ينكسر. Ezi zingiri zo hunguha. Idhan, izo ngizo mihononi hanyu mashababi. Sheka ngamwandzo ke wa madhwamana sita, hau mfukare, waona nao pvahanu fulani, hari waondo wakause zinu, kazina ufauha. Enyi nganyi dahu nyi mashababi. Nganyi dahu. Borla mwe sharia pvanu. Hai. Uka candidat wa hu gouverneur, bayi kwamba hubolwa. Sha enge ondo hundra, bo Mngu ahipvendza, apvo udjuliso amini. Naam. Udjuliso amini, na nu mahakama ya juu ramba Cour suprême. Wakati ikao uharaya, uka i référendum ngiyo ya ndrabo. Ya haramu. Ngoliso amini, he sharia sha 2018. Udjo kana fikira dje, udjo fikiri namnadje, ubadili sharia, wakati ikao, harumwa e sharia wisho, resha 2001, resha 2018, shonisa ukaya, humbadili sharia ngandzo ndrongo mbili. Ndrongo ya handani, ngeyandzo e fikira ilawane ne raisi wahe daula. E fikira ya pvili, ngeyandzo e mawakala wa Komoro. Wandru rambao madéputé, ike e deux tiers, ndo wabadili sharia isho. Gouverneur wadjoka gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja. Kudjadungana ne raisi mwadjodungana. Hau mdungana. E udjo changer sharia namnadje, wakati ikao huvotewa sharia, huvotewa he sharia sha 2018, uliso amini he sharia sha 2018, ngorengo dhwamana, harumwa muda wa maha mitsanu, na pvo hunu ngamharawe sharia. Ngamfikiri, e masiyo ntiti na rohani yo, très bien. Elewa, kuna shilo ni pvatsi harumwa sharia. Au mdjuwe ka usomo, eka usomo sharia, au mwandzo ni pvatsi, kuna ushinda, eka usomo journaliste, au imani hukumu za sharia mimi. Amwambi ukaya, eka pvwadjiri kudeta mfano. Kudeta. Hauba yali ndjiawe. Wandru pia wata. Ze station izo. Ne ze bureau za état civil. Ne ze urgence za l'hôpital. Kapvatsunda wandru. Bahi, wandru henda pvala ngwafanyao ze hazi ze. Mndru eka urengwa hazini, mndru urengwa ha contrat isinyiwao, o mshahara, o usiku warengwa ne hazi yaho ne fonction yaho. Wandru wala kwatsoneha. No ngarandzo ritre mafura harumwa station inu. Ngarandzo mwade udjenda urgence hundra mndru amwangalie. Bahi wala uparwa muwadhafin, yaani mndru hazi wazitenda. Bahi, eze acte yazirenga upvala, pvohari pvala, ye biashara yaifanya ila, ila nge wakati mndru adjiwa amani, kedjadjo kubali ya unome pvanu ndo. Sho wakati wa dharura la ngulipvwa neze action yazifanya wala zo kubaliwa. Haka iyo dharura karina udjuwa o hayati ukule. Pvanu, Raisi Azali ramba kadja mkubali, sha ngu présenter Komori harumwa e Nations Unies. Hauka karina udjuwa daula keke kana. Hange hamvu. Sha si wa Komori karidja kubali kana. Ipvenge yapvo, ikweli, iyo nde mahakama ya John Lase Amini. Ya John Lise Amini, dala mahakama mtsu ya kubali. Hauka ما بني على باطل فهو باطل. Hena za washiha djuma. Mshindzwa ndrabo, izo ndrabo. Sha, toujours ibaki pvala harumwa e kaida ya dharura, pvala ramba hata radjorenge ezi iyo, rika uredjei harumwa e constitution ya 2001, yo principe rilo niyo hata pvaha. Namnadje? Ayi. Namnadje wakati Ewa kao watu falakati wa orisi, wansi karidja djo uredjei. Wangalia, wafanya référendum. Baikwa, ifalakati wa shabira harumwa référendum. Wakomori watsauwa. Sambi hapare madéputé hwendjeza omwaha. Ikililu hali kadhalika, baikwa Sambi hafanya référendum, nge hakaudja tsena hafanya congrès. Ikililu bo Mngu ahipvendza, madéputé ndo watsauwa. Enyinyi mdjopviradje, uka mbadili, mredjeze. Uka hoka she sharia sha 2018 shiredjei, nge bidiu. Ntsuhambiye, karidja paro kantsira, halisi karidjopvira djao, sha karidja djo twa ndzia ya upvira, ya sharia, za article zilio, hau ya dharura, ya article zitsio. Bwana waziri, naam, badala he sharia ikao ndo ri mshirongoa pvanu, sha si ngaridjo harumwa upande wa kisiasa. Ngariona uka ze vume zahanyu zibaki Ntsudjini na Mbeni. Wewe mwana wahe le djera la Bambao, ikao udjifahari nele djera laho. Handju subuti nambe kana emana eze vume zitsio harumwa e Bambao, sha ihani ngena nvu? Sha katsina nvu harumwa e Bambao. Kweli ezi Azali ngwambao ngu harumwa e Bambao. Leo, ngwambao. Ngasi karibu, ngasi wa capitale. Apvo ze nvu zahe zi pia, usana, ike, apvo ndo pvahanu Urumiao ini hena ndrongo idjo onesa picha mbi harumwa ye, itsika hindrini. Sha, eze nvu djo zirambwa kangizo na shihanu, zo kuna uzirambwa leo, yalo na ezi. Ngudjo roha maudu, ezi hise. Reka 2021, reka 24, reka 30, sha ngudjo roha. Ngudjo pvanu djo rambwa ngena nvu hau katsina. Na hata pvanu ngudjo rambwa. Hauka kwatsina mdji, wavotiwa ha ndzia za halali. Wadjitekeleza, washashi, washashi wadjitekeleza wao, uaminifu kodja tsopvira. Ani katsina mahala wahundra voti, itso ha shikil anfusi ha taabu, yapvo ngena bavu dje. Yapvo mbese ngamdjona kange novo. Angena bavu mana, eka nele wandru harumwa ye midji yahe Bambao, raha kapvatsi mdji wadjidjusa she hitswa sha roho madjini hama nde Hamahame, hama nde Itsandraya. Iyo tsi fasiri yaka kashina udjuha. Shidjuha, shilala, kashidjo udjuha, iyo tsi fasiri. Wakati, pvanu karitsuona nkodo ya Bambao, karitsuona nkodo ya Mkazi, ngarono nkodo ya ntsi. Wakati, wa Komori, e shababi, ama pvo nde jeunesse, wandru wenyi ubadili. Wadjo décider ribadili iyo ya Mkazi, ya Bambao, ngo wadzima. Wa Bambao waamini zinu, aka wanga wa Bambao watso amini zinu na Mbao. Ra ma cadre, ra mashababi, ma jeunes cadres, ra ma étudiants pia, wa Bambao, nde hali. Lewa, beke ondo washashi. Beke ondo washashi, hauka inge ondo wendji, kwadjadjo kana besoin ya ufalsifier vote na hendesa vote wawo tseno ke ma membres de vote ndo wabaki watsindje mndru itso ndo wawo, ila pia ndapvo wadjiaminiyo, heli waliyo. Harumwa umva unu uwo, ngaridjoka, wewe, sawa, ne zitswa za malaho za ki opposition zidjo hundra we mabavu, sha, wanu ngwarambushiwao ya uka Mwinyi Baraka wa Said Soilihi, wo nde yawahi ya nyongo handro, ya hima, pvanu mwamshangiriya, zinyakati za mwiso zinu karitsumwisha yamba mba ndrongo, karitsudjuwa nge ndapvi, nusu ngwambao hatawa, nusu ngwambao ngo ndani hahe, nusu wamba hari wa mono harumwa tahalili, rikandza ridjuwe nyinyi, epvanu Mwinyi Baraka harende, ngamumdjuwao hali, epvanu za bari ya tsurongo. Mwinyi Baraka ngamdjuwao ka, rangu le 6 juillet, hadungwa ha shari. Na zila rikauzilinda, rikauzilinda. 3 jours avant, le 6 juillet, rika harumwa Bundjili. Mwinyi Baraka, anika information, ndami na Barwani, na Mustafa, uka, tundru habari, uka, handzia kadha kadha, uka Azali, ngutsaho Yusuf Mohamed Bwana, ngutsaho Mwinyi Baraka, katsi ndadjivumbua, yani vumbua Barwani. Ya lazima rike ashiri ridjuwe namna ridjo. Tsimdjibu tsamba, amdjibu eza hangu mimi. Ani mwinyi. Tsaoni namnadje? Ani nguri, ani rike pvadzima, rikendaye. Tsamba, mwinyi nge nale twara moilo, sa ridjo upvirilwa hunu na hunu, ze pression za famille, za mdji, za. Tsamba, amumwambia uka ngamuamini, mimi Yusuf Mohamed Bwana, uka Azali ngudjo shinda niuwe hene sa djo kandza niuwe. Amuamini ha pvili ka Azali ka ngwandzo anifunge, ngudjo shinda nifunge. Ngamuamini uka heni sa pvo ntsa nifanya zi ndami naye kana poro niparisa. Zinyakati zinu. Kana poro niparisa. Mpaka uyo mnikono ka makini. Sha muhambiyo za saya, muhambiyo za saya. Eka haritsaha uwandzani riharamu, djo ritsaha uadui. 3 jours après Mwinyi haroshelwa ha uadui. Hata pvanu eze shehitswa. Mwenyezi Mungu amba, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة", tsidjangamize. Sho wakati rilo nunu, hapvenu ha mahalaka, apva ngo ndani hahe. Hata nyumeni nipara amba ngo ndo hondze, wala hondze, tsundzu. Amu, hauni harumwa tahalili ya harumwa Djumwani. Ngasi ndasi naye. Ye nde raisi wahe CNT. Harumwa mva unu wo, mwana Maadil. Ye beramu ikao yo pepea hakuu harumwa ye mouvement hanyu inu, nde wananyasi walo pvondze wala rambao diaspora. Ikao ngwaona nvuu ngasina maha, ngwao harumwa, wisa harumwa ze ndzia za Paris, Marseille, Nice, haini mfumbili. Wakati unu rifushiwa ya ukaya wandru wanu wanyisiha. Kwatsi pvadzima. Eka ze ndrongoo zinu zihuwaswili, enga mfikiri udje, eba ze ndrongoo zinu kweli, eka kweli, mdjipangadje ili hautsanganya wandru wao, mana ngaridjo kaya pvidzima, muhono mdzima koshindi ule makotsi. Uka wahanyisiha, izo tsi kweli, aka e cible ndzima. E cible ndzima yahatru nao, hata wo entre eux, baina hawo, kwadjahanyisiha harumwa ze, wahanyisiha harumwa ze zitrendwa. Harumwa baadhwi za ila mécanisme, yo, ache objectif ndzima. Sha wandru udjo ikhtalifiana harumwa ye, rontsi pia, ngarandzo rende, wakati lonu pvanu, ngarandzo rehe mkazi, pvanu rilio pvanga, so mdru wani mora ngarandzo rehe mkazi. Wala amba naripvire ha hunu yako, wala amba naripvire wa sehemu sha objectif mkazi. Wana ndrongoo hama ndo wao, wao hata watru handisa hunu, hata radjoka udja rifanye front commun. Sha mana yakasa hali hindri ra waswida wakaye objectif ika ndzima. Wananyasi walo manga, walo pvondze, objectif yawo sawa, yo ndzima. Sha weyi hamba naripvire hunu, naripvire hunu, wandru wakhtalifiana rayi. Kena ukiri wandru hivyo ritahadifana, iyo mtrume, haka wakhtalifiana nene maswahaba. Baho wakati wa hayi, wo udja uswahihishe rayi ya Omar. Ha mdzima hamwe maswahaba. Na pvala mtrume hatsanga fikira, tant que Muhammad. Tant que Muhammad. Hatsanga fikira, Omar hatsanga, mtrume hazingare yahahe, wahayi udja usihambe haho kedjaka kweli, yaka kweli nde ya Omar. Sha objectif yahatru ndzima. Wo udjuwa uka table ronde wabadiliana fikira, zikaka zika ndzima. Sha ha mwiso, zo tsanganyiha, aka risinye pacte. Pacte ya ukaya, ani, ngarisaidilanao, sha rishindi relewana tsena ukaya centre yaheze mbwana zinu, Komori, yo nde centre yaheze mbwana zinu. Hauka nge jitihadi yafanyiwa no wananyasi walo pvondze, muda wa mwaha, ifanyiwa hunu mwezi mdzima, zinu ngo zidjo kazisa. Ezi msababisha mtsu ufanya hunu yenu? Ridungo hashara. Ridungo hashara. Wo ndo mnofu wahe mbwana. Kamdjadjuwa ka mndru ufanya siasa. Nde dictature. Pvanu mndru ufanya siasa umwiswa hindri. Tsi ndo uhundra hau La, sha ye fasiri yapvo. Pvo ndo na hindru barini ushitsahao. Ulo na hindru ho barini, sha zama ushitsahao, yo tsi fasiri ya uka utsodjivurizo barini, no hifo djivurize. Sha wo ufikiri namna udjivurize, ngo mimwe ze mfiya. Ngamdjo shinda niwaswili pvala. Ntsina unwa madji, ntsina kadha djau, urenge ze ihtiyatu zontsi pia. Nge sa ila udjivurizo barini, esa ila, wo udjo uvuka, wo udjo kaku, kuvukusho muhimu kutwalia. Ngo amini kale kiyo lahe diaspora lidjo kashangaza Azali ya rohe hunu. Uwo mdo hunu mwadaza. Ngari amini yo ka ngilo na influence, ngilo na impact. Mwami yo kalitsanga haku. Oke mbwana inu kedjadzi wataba, ngari washukuri yao. Ngari washukuri yao, litsanga. Bwana waziri, pvwadja harumwa dictature, mhuu wahe idara hazi ya dhwaminisho ye difai, bwana Yusuf Mohamed Belou, baanda mkontsi wanu watrangazadji ya huwa ya juzi. Haonesa uka Al Imamu Azali kapvatsi mndru ustehi ye démocratie hama ndaye. Haukaya, il est le premier président démocrate harumwa entsi inu. Mimi ngamdjo redjei mbapvi. Mfanya CNT, mdja mfanya CNT ridja haka hende haro hende manga, wana nyusu, wandru wa harumwa ye opposition wende manga, mkane union de l'opposition, mdja leo mfanya ye Front Commun. Le suala la hangu ngilo pvanu. Ngamwambao dictateur, na wo, yezi, ngwambao, ngamrongoa harumwa ze réseaux sociaux, ngamwona nao mahala mwandzo mrongoe, djapvo kahatsaha, uka namfanye mfano ya Libye, namna dictateur iliyo, namna Saudi iko ukaya, namna Egypte yado kaya, hunu mbuliwa. Ngamrongoao, bayi kwa kamtsuonana, harumwa mabundjilio, na pvo wazonesa ukaya, arrêté yakauzia. Mabundjilio yanu yandiswa wakati wa Sambi. Wakati wa Barwani yaka waziri, ndiye yakautowa arrêté inu ya uzia mabundjilio ya kisiasa yanu, eka mndru kadjatsaha autorisation. Idja itwa mhono wa djau, ni Houmed Msaidié, ikao leo, nge kinyume nanyi. Wakati yaka waziri, harumwa ezi ya Ikililu, hadja, hatowa autorisation wa djau, ikao udjiréféré ne arrêté ya bwana waziri mzamani, Ahmed Hassan El Barwani. Nyinyi kweli ngamwambao ngapvo dictature, na pvo hunu ngamwambao ngamrongoa harumwa ze réseaux sociaux, ngamdjorenga mfano leo Tanzanie, ngapvo nyi tsaguzi tsi ya levano, ama haina mndru lo Tanzanie mkomori lo iho, mndru katsushinda yamparisa, hapvo ze réseaux sociaux za balo. Na ngamdjoka réseaux sociaux zinu ngazi oniyao na damu wendji. Enga mwona ukaya, modèle yanyu inu, nanyi mdjia harumwa makungumanyo ikao wo ngwambao katsi halali, Ngamwonao uka kweli ngapvo dictature harumwa entsi? E dictature ilo harumwa entsi, si nde railahuwa ha mwando. Surtout na mi tsi ilahuwa haku haku. Hata tsonesa ze danger zahayo pia, no pvanu djo wasi. Ze archive ngizo radio kaya. Sha, ngamfikiri ngeri rongowa kina idjana, kinyanyile, kidaba, kedjadjwa nkuliwa ne dunia. Na pvaha, ye Assemblée ya Farantsa, ye Nations Unies, droits de l'homme, ye makungumanyo ya daula pia, ngamwishiyao, ngamwishiyao nyi, ngamsudjo raha nami aka, nyi tuza, watemka le dzina la uka Azali dictature. Dictature. Abo mbo, tsi da bisiba. Hukaya, ngaribula urongoa harumwa ze réseaux sociaux. Ye Kabdala Habwandaya, harongoa harumwa, ye wadjo shinda warisenda. Kabdala Habwandaya harongoa harumwa réseaux sociaux hau, ridja pvanu, na haufu, idjo kiri hausa wadzi, una atakewa. Ha? Nyinyi ngamtsingo urengwa, ani bure, ani, dictature de heli iyo. Dictature de heli iyo. Wala kana sho urenga ushahidi wa heza djiro wakati wa Sambi. Eka Sambi harumia baadhwi za zitrendwa za, yapvo, kana udjua rizihalalisha pvaha, yapvo zombi, rizironga ka zombi, sha, tsika waziri wa harumwa sirikali Abdulwahabi, rirwalia Sambi djanaza hunu hata bahi. Karidja zilo siku ndzima ritsifanye maandamano. Haunganya lile suala karidja zilo hata siku ndzima. Ila ula Mbeni, Azali harwaliwayo. Na hunu, ngarizilwao, Ndatasi karutsusubuti radja yapvo. Haudjiunganya mimi mwana mana isi lera kawaida ikao ndo rakaizwa humkinisha kangizo, karibu. Ye procureur de la République, harumwa majadiliano ikao hayafanya na inu watrangazadji, hamtuhumuni ya ukaya nganyi mengoni mwa wandru ikao ajali mwa hentsi inu he déstabilisation ikao ngamwandzo muifanye. Harumwa hentsi inu, hau ngamwifanya hau harumwa hentsi inu. Ha dzina la ka ulama wa hentsi inu, ngo amini makalima ya procureur ka ngamfanyao zitrendwa za humenya usalama wa hentsi. Hata ugangi ngamufanyao. Hata ugangi, pvanu hata ugangi ngamufanyao. Havumbuwa baadhwi ya wanadamu, Kamar Zamani, Abduswamadu, uka wandru wao, ngwao mengoni no wandru wapangao. Iyo, ngamdjo djibu ha ndziya zindji, uka haunu, ngazimredjeye, eka haunu mndru hafanya ugangi, apvo mimi ntsina udjua, nimwambie niredjeze ulingo niende udjuo, sha mimi ndja pororona, ngamdjo, ngami shahidi usoni mwa Mwenyezi Mungu, ngamrengo Mwenyezi Mungu shahidi, tsi mwanadamu, ngamrengo Mwenyezi Mungu shahidi. Uka karidja paro kantsi mbapvi hanu, rafikiri ugangi. Eka ngapvo mndru ndasi, yadjitole yafanya zindrongo izo ntsumdjuwa wala kadja paro ri hadisi wala kadja. Meke kangena izo zahanya. Hoka ngari menacé amani ya hentsi. Pvanu karitsi ozane, ani karitsi ha 75 rangu uhuru, bwana ma. Hudjo kantsi udowa za hemaya, owandru wa Komori, wa Komori, tsi wa Mkazi, hau wa Mde, hau wa Moroni, ndo wa Komori, wakana niveau ya étude université, kana msomo wa jamia université. Ndema kwali swalihi wakati hadja, yarenge ezi. Yakana fikira kao, raziona kazo za ndrabo wakati ula, zombi, radja pvaha rizona uka, wendji wahazo zo za kweli. Ila idja natija he, e niveau intellectuel, e niveau scientifique, yaka harumwa ne capacité scientifique, yaka harumwa entsi wakati ula. Sha ridja ngasi 2020, 2000, kapvatsi daho, tsi mdji, daho la Komori, litsona diplôme ya msomo wa hadju. Yapvo ribalighi ma 40 sana, yapvo ye daula ibalighi ashuddahu حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر. Yapvo sanga we mndru wa fikiri. Yapvo Komori se ibalighi maarifa, ya udjuwa mndru rifikiriyo ndro, na urifikiriyo, na ikaritsi malaba. Ya uka ze ndrongo Azali yafanyao, ne shikwindi shahe, zinu za ufaye ntsi, zinu kazifayi. Hudjo amini ka mimi namna kiasi, niyengawo ze swarafa zahe, ne ze barnamaji zahe. Sha tsi msutene harumwa place. Wakati yakata ze relations zahe na Qatar, ntsuona mndru, harumwa hatru wamzingiza, ya intervenir, hau msaidia, uke hatru yahe kandje mara hanami. Izo sana ngashike mwa mimi, kazina ngasho mimi, nde fikira hangu. Hauka tsamba, ika kadja kana kudra, capacité ya ushinda zingare ze daula zinu zo mbili. Kadja kana ze nvu izo, haka yo kadja kana hena mndru. Kazi daula nkuu raha naye, ha ilmu, ha mali, ha swarafu. Ha swarafu. Haka, il faut ya zingare ndzima, ba itsono ka, ika aula, ufikiri ka zingare sundi apulile Qatar, ika ndjema. Hau wono hangu wakati huu. Djumkini ha keti swibu, au ndja swibu. Haya hadja, arenge décret, yaka utsambaza, bahi iyo ndo suku, discours naifanya, muhadhara naufanya, damina Docteur Bashara ufanya, hadudja, upviri tensi hapvo yakaika mashula hahe. Upviri harumwa ze radio za daula. Bahi ridja harenge hatwa ya ho wade unu, ya uziya ze djamaa. Anu mwameri harumwa le bavu la juu lahatru, Ustadh Zainuddin, wo mwanama khatibu, alimu ya tsomo, ndelo meri hwapvaha. Basi, hadja haripara si mafundi, yareleshe le suala. Basi tsi ndo na hala tadjo timizi. Kamkini haka na twaramu, mkini haka, ngaridjo sawa. Mi nde ndo na nusure fikira handani. Arudi narenga ze wasaili al-ilam, matangazo ze, narongowa, na aide fikira. Haka mwamike ngiyo harumwa ye maslaha yahe ntsi. E condition yakaunitia harumwa Union de l'opposition. Ho dahoni ha Mohamed Ali Soilihi Ikoni. Nazirongowa, tsa ngarendao ra opposer Azali. She sharuti ya mwando, mimi nidje nike membre, ndo ka ze ndjema Azali yadjofanya zo ndjema, beke karti yawo. Eze mbi yadjozifanya zo mbi, beshe ngasi yawo. Yo ka condition yakaunitia. Basi, ba ngasina akili. Ngaridjuwao, uka Azali ngurendo mbi, unda ba mi mna yi. Mi maskini haku haku. Ngamina yakini ka, ala kulli hali, ntsodjo enda na himo baraza no wanama wa hima mdolinda kama udwa mdjo nomewa, mta, tsidjo paro nomewa. Tsidjo paro nomewa, ho utukufu wa Mnyezi Mungu no, nele djidji na laya ne djirimani wa koni shidia, tsidjo doka na revu kambesa, Azali adjo ndenga waziri. Djawo ko tsivirilwa yamini wa shimali no, ndjenda. Idhan, napvo ngamina ndzaya, tsistahamili, haka mwamini, kakatsufikiri ye ntsi, e maslaha, wallahi ngasina akili, ngaridju, wakati wana titi, eka ngo pasi, e mwana haho hadjo andza arenge fera, wo kukubali wamnika. Haka hudjuwa ka, e mwana, she mwana ye ulila, haka ngena kabala humziya plaisir yahahe, sha maudu ngudjo hushukuriya. Basi sisi, sitsi wana watiti he daraja iyo. Enge mndru hatsamba mnike fera hutsodjo mnika. Haka ngudjuwa ka unu mndru. Basi pvanu ngaridjuwao. Ezi ndjema Azali. Yadjo kazi wanga djuwa zembi. Ezindji zahahe. Sukari kana paro lawana na mbandrongo ndjema. Sho windji waheze swarafa zahahe. Au niveau politique, au niveau économique, au niveau juridique, au niveau zo mbi. Rilambuwa. Bwana waziri, Idhani karina uparo amba kaya. Bwana waziri, ngariendeleao na mana wakati ngotsungo no songa pvanu. Tsi hali pvanu ye raisi wahe ntsi ya Farantsa, bwana Emmanuel Macron, hafanya, ani, ngatsuamba itrendwa, uko, sha hurundumua eze ntsi za kiislamu, na ndo ukome ambapvi, e mtrume wahatru Muhammad swallallahu alayhi wasallam. E shilo irigo ndo ukaya harumwa ntsi hama ndasi ridjuwazao maislamu, djana ha djana, tsi nde daula, karidjaona mndru tsoka uyontsi, yahusuyana ne sirikali, yadjuso mhono, ba hata ye mkalimani wahe sirikali, bwana Houmed Msaidié, harumwa majadiliano yakauyafanya no watrangazadji, wakati ikao hakautekeleza eze nukta za hele baraza la mawaziri, hauswali suala ilo, la ukaya e sirikali ngandja mwa position hindrini hamba ntsina jawabu. Wa ulama, wasoma, ulo harumwa ze mimbari za he misiri yahatru, eshe itrendwa sha Macron shipviri dje, ye hurenge dje namna ikao e sirikali ya Komori, kedja hafili hane she itrendwa sha. Sibatsena, wewe bwana wa siasa. She itrendwa sha Macron, shipviri naye. Kashidjalingana naye, kashidjalingana ne daula ya Farantsa. Hauka, ni suala la dini, ne daula ya Farantsa wamba yo État laïque. Wamba kwatsina dini. Ani maraiya wa Farantsa, hena mndru ngena dini yahahe, yodjo uka Islam, yodjo uka Yahudi, yodjo uka Mnaswara, yodjo uka hena dini yandzao. She daula ya Farantsa, yo tsi daula ya dini. État laïque. Na ngu représenter daula ya dini. Sababu ndi akomea mtrume wa dini. Awafanya na yao. Montsi, eza pvili, eka mndru wa dini yeye waye. Tsamba nde daula yeye, ndjo kirika ye mndru wa dini. Ngena mtrume ya muaminiyo. Reka ngu montsi daraja ya Mungu, reka ngu montsi daraja ya mtrume. Kadjadjo karadhi ya komelwa. Hambi. Hauka ezaria, haina sharia. Shilo harumwa, yo pvirila eze ndrongoo zinu. Haina sharia. Sho pvirila idini. Sho pvirilia ze damu za wanadamu. Sho pvirilia ze mali za wanu. Sho pvirilia ze akili. Sho pvirilia ze nasaba. Zambwa ad-daruriyat al-khamsa. Ndrongoo ntsanu, nécessaire. Kao, nge lazima yana wandru wafanya o sharia, wapvirilie e dini yahao. De, tsi sharti ke nde dini ya kiislamu ka, pvo rihantsi yo sharia Komori si waislamu, lazima ripvirilie o uislamu. O wanaswara wapvirilie o naswara, o yahudi wapvirilie o yahudi, et cetera. Halafu iyo principe, ani mushtaraka, ani hama partage, ena mndru lazima sisi ristehi ye dini ya kinaswara. Wa wanaswara wastehi ya kiislamu, heli yo, wandru wastehi ze dini. Ako, yo ndizo rahundra harumwa uislamu, harumwa Kur'an, لا إكراه في الدين. لكم دينكم ولي دين. Kur'an ziteka nga nyinyi dini ha, basi ni ha. Idhan, kuna udjuwa. Mwenyezi Mungu harinika akili, harinika shiyo, harinika programme, usome, uelewe. Kapvatsi violence. Uelewe ka inde dini udungao, intsi ndo udungao. Halafu, kuna udjuwa, udje utwani, udharau, umenye mtrume wa dini itso nduwi wi aminiyo. Si waislamu karitsina mshindzi yo. آمن بالله، آمن الرسول، وملائكته، وكتبه، ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله. Karitsu tofautisha mitrume pia. Eka Isa ibn Maryam akomelwa, ritsodjo koza. Sa neheli Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam ya koza. Eka Musa, neheli yo ritsodjo koza. Idhan, kedjaka haki, pvo she shitrendwa shadjiri na mndru raya, Macron, he place yahahe, yaloniyo, yamathiliyo daula puissance. Mfano, yarongoa itrendwa hama nda shiri. Yapvo hapvewa, hakosa. Jawabu yasa, ye dunia idjaya ikura mashaka. Mashaka ya unono. Mashaka ya amani. Ani, mavu amani. Mashaka ya, ngamdjuwa ka Farantsa, kapvatsi mwana mshe waho, wa mdzadze waho ulo Farantsa, utsubuta te dhahabu ya roho, ondziani. Mashaka ya ndzaya. Mashaka ya mabwade. Mashaka ya siasa. Mashaka ya chômage. Mwono eze manif zilona, gilets jaunes. Gilets, voilà. Zila problème. Ba ho ulemengu wa leo, ngwaona besoin ya zile besoin ya haona madji ya hunwa, ya mndru udjo tsanga kalima, udjo towa discours ya rongoe kalima, litowe ulemengu harumwa crise iyo, crise ya amani, crise ya politiki, crise ya akiba, crise ya ndzaya, crise ya chômage, crise ya unono, mabwade yaliyo yatsona uwade, hama nde corona. Uwo nde mndru rimlindao, iyo nde besoin riloniyo, iyo nde problème riloniyo si wanadamu. Basi, ntsamba Uislamu ndo ubinadamu. Ngwaona haja ya mndru udjo tsanga kalima, lisauve o umma, harumwa problème ndzima, harumwa zi problème zirema umma. Basi Macron hatsanga kalima, laindjeza crise. Bwana waziri. E daula watsudjisa e zitswa harumwa, waka e daula kiislamu, na itrendwa hama ndisho shidjiri. E daula Komoro. Tsizamba djana mwa mpango wa ka Radio Kazi, uka e daula Komoro, Azali ngutungo Komoro ya nyumeni. Azali, kamtsutanabahi, au ngamtanabahi, yo ngamdjitoka kamtsuelewa, no ngamwelewa amlamuoni, ngamlamuoni. Beke mdjitaka kamtsuishiya. Tsi Komori ya nyumeni dje Turki ya nyumeni, tsi Komori ya nyumeni dje Malaisie ya nyumeni, tsi Komori ya nyumeni dje Rwanda ya nyumeni. Tsi Komori ya nyumeni, dje Afrique du Sud ya nyumeni. Komori itsona dzina, itsona uso, itsona dira. Tsi upande wa mila, hairanganya. Ustaarabu wa dini, no ustaarabu wa ki Europe, no kia, pvanu hena, ani, wandru udjulana heze langi, wadjulana heze dini, wadjulana he mavazi. We uvavao kadha udjula ka we docteur, uvavao kadha we militaire, uvavao kadha we mnashioni, uvavao kadha kadha. Harwa riya ze ndrongoo izo. Komori, pvwahe mavao ya maulama, pvwahe mavao ya wandru wa mila, pvwahe mavao ya hema militaire, pvwahe mavao, sawa ne dunia. Bwana waziri. Halafu, harwa ro upande uwo. Ndinde, o wandru wa, harwa riya, apvo Komori ya mila kaitsi, Komori ya dini. Mtrume harongolwa nayi, daula ya kiislamu ngwapvapvatsao, ngwarohayo hamba ze ndrongoo izo zidjiri nayi. Ze daula za kiislamu pia zidjitamka, tsi sharuti ritsindze ze relations zahatru ne Mfarantsa, tsi sharuti. Mimi ndjadjuwa daula ya tsindza. Ewe ngwelewadje emana yatsu, daula watsudjusa shetsu. Uhara wahao ne Farantsa, izo wauzise za barindi mwatsudjusa, sha mamwaibu pvo watsudjusa. Mi, bwana waziri, ondo hangu dalili. Sha mamwaibu kaho ka daula. Tsi au niveau ya moftora, au niveau ya affaires étrangères, au niveau, pia kwadja harumwa ze institutions zahe daula muhimu, zirepresentao e dini hau e diplomasia yahe ntsi. Juzi ya affaires étrangères watowa communiqué, wakaulaani she itrendwa sha djiri Nice, hata sha kwadja shinda watowa, wandru waka harumwa église waulawa. Wanu wa Ama zentsu za mwiso zinu, pvo rula harumwa siasa, zentsu za mwiso zinu, hususwa tsena harumwa le suala Ndzuwani, baadhwi ya wandru walo kinyume ne yezi, watsaha isiwa sha hafa, ni rambao île morte. Usoni mwe sirikali, hususwa tsena waziri mzamani Sarkozy, haonesa uka, wala wandru ikao wadjuha 3 heures du matin, wende warenge mafoto. Ama, ezila yao zentsu zinu, Ushuwani, harimwa emidji yinu, ngarihundrao tagi ziremwao zandzihwao Azali nalawe, Azali roha. Usoni mwe sirikali ngwambao ka ezadjiri Ndzuwani ila non-événement. Usoni mwanyu nezidjiriu, ngonisodje. Zinu ngwikao nezadjiri Ndzuwani, nezadjiri harimwa emidji ya Msuzi. Nele kiyo Azali yarelwa Mbeni. D'accord. Ezadjiri Ndzuwani. Wanadamu pia. Ezadjiri Ndzuwani, ntsina hamba ka ila mapicha yafanywa ho masihu. Izo ndrabo. Zila zidjiri mtsana na wewe. Karina udjo renga masihu, ri arende mtsana, renge mtsana ni masihu. Ezangu mimi, ngamdjuo ka zifanyiwa ni wandru walo kinyume na Azali. Ndjadjo shinda pvanu lo pvanu nahambia zitwaliya ndo fulani, fulani, na ungu washangiriyo wewe. Tsidjibiwa. Eka ngapvo mndru rele kiyo la Mbeni, reze mpado zandzihwao, re île morte. Eka ya ngapvo article ya ufunga mndru yadjibiwa, na nifungwa ba tsidjibiwa hizo. Eza kande yarenda, ni ndjaka yao. She kande yadjibiwa, nde ya zitsambo ngami yao. Rara ndjatimizi, bwana waziri, zentsu za mwiso zinu sirikali, wapvirilao harimwa emidji, haila barnamaji, plan maendeleo yambwao Plan Comores Émergent. Ngwaonesao funvu la mali lilio harimwa entsi, ili haini raiya mkomori yadjodjuwa, yalona projet ilo bancable, mdru djo ya présenter, ili yasaidiwa. Ama e forme namna iliyo, ndo uka ngizo hama meeting. Rendo angalia tsena harimwa e Covid-19. Hunu ngwambayao e mashuhuli, ama harimwa e mikontsi, e sirikali ngwadjao uono, eka udunge e télé, au ka kudja ka harimwa e maulida, eka udunge e télé, e sirikali wadjaza ha windji, bayi kwa eze mesures kazidjarengwa. Wewe dhwamana wa ntsi, warumishe ntsi inu, dhwamana wa siasa, ngodjo onesodje namna e barnamaji, namna ze barnamaji zinu za mali zirumishihao, upande wa husu ze hazi, ne namna ikao e Covid ijerewao harimwa entsi. Upande wa heze barnamaji, Wakomori wakutswa ndrabo hata waharaula wandzaya ya ndrabo. Wahara ukura ndrabo. Ni sangwa tsingo, ani twamaya. Kitsutosha. Mwabwanda bwata, pvanu mi tsipvendze mndru yadofanya bilan ya Azali ya hema ha mitsanu. Woyi mndru yaruma maha 10, ngondo atimizi maha 12. Worolo yapvo, ukaya membre wahe Conseil d'État. Wakati kao hafanya coup d'État. Wakati kao hafanya coup d'État, hafanya hazi we naye. Wemi nadjibu hunu randzi. Wonodje, leo na djana, djana ukandaye wakati ya coup d'État, yapvira ndzia za tsu za kisharia, leo yadunga sharia, yamba hadungu sharia. Namna djeze nungu. Yapvo ni hudjibu ndazi, ndazi, ndazi. Tsandzani ushelezi uka huonesa hunu. Ngamdjo hudja, shema ndjibu hunu. Zinu zahusu ye ze twamaa za ndrabo. Wayi Mwinyi hadjibu, akamba, obavuni mwa jeune ngapvo hazi. Un jeune, un emploi. Waye harudi hadji mwamba zila ndrabo nakamba. الرائد لا يكذب أهله. Dhwamana kadjwambiya maraya he ndrabo. Hawasubutu wamba ngwaona 80 000 emplois. Sha izo riona pvo tasi, wandru ngwatolwa muhazini, wandru ngwapvehwa chômage technique. Hayi. Ngamtsingorenga izo mwishiyao, mratsi izo mmonao. Wala pvulwa mishahara, wala watolwa hazini, kapvatsi mndru urengwa hazini, stage za ndrabo na kadha, na kote. Kamkarangu, ndrabo. Ye mali inu ya, pvanu karitsi wadala, sisi wana watiti. Émergence, yo barnamaji yandzihwao. Wanadamu wayiwone. Ne mécanisme yaho, ne zendrazi. Pvanu yonya kwamba mndru waha nyumba, ngodjo iwa hadje. Pvanu na 2030, ngarandzo Komori kedje. Ne conférence ya Paris. Ngarandzo warambiye ka, ngarandzo Komori kedje, iwaswili ndapvi, au niveau ya msomo, iwaswili ndapvi, au niveau ya ndziya, iwaswili ndapvi, au niveau ya unono, iwaswili ndapvi, au niveau ya akiba, iwaswili ndapvi, au niveau ya chômage. Ndzo zinu izo piya, rizione. Ne namna ridjoka uwaswili. Ne ze fatira ne namna rahanyiso wakati. Uka pvanu, hana mwaha kadha ngarandzo, harumwa nukutwa djana, harumwa mwaha ripvwa nukutwa nga, harumwa, ngarandzo hena mwezi réaliser pourcentage hindri. Ili ho waswili pvala pvanu, yunde ha 100% zikamilisha. Bahi ngaritimizo maha mitsanu ezi haya. Kudja uno shinda unambiya mba ndrongo yafanyiha, tsoka hari hati ya pare ya wazisi, kamrantsi, wamba unde mbatsi zepare, tolo djaye rifanyila bila ya mdji. Mbatsi ukazi, wende Vuvuni, wende midji hatu, wende waone izo tsi zamba, wende waone mbatsi tolo djadwa rifanyila bila ya mraya na bila ya mdji. Ila kawaida ikao ndo ranikiwa isa ikaza kifu wana waziri amma, na ritwe mbapvi balbala ikao ngiyo harumwa wa Komori, eza djiri harumwa maulida ya sirikali, hapvo ikao haringa mndru mzadi yasoma i Kurani, ya Azali, tsi mwamba ka ngudjo mowe Komori, ngondo harumwa Komori tsena dzina. Usilamu kotsukubali ze ndrongo zila. Ewa. Uka mwanamshe, yadjiya taladhudhu, yasome ha ladha. Amwambo ye maulama wamzingiza, ngami tayari wanipare, harumwa mashindano. Rende rasome ze nususu zahe mafukaha. Djukuma ile ngiyo na mufti hau ngiyo na président. Hau ngiyo ni wazingiza président. Hau ndani. Pvanu ze ndrongo za dini. Zo rihwa Affaires Islamiques, zo rihwa ye muftora, zo rihwa, elewa? Ndo djukuma hako, hako. Elewa? Nde mwahe daula. Etrende, izo zahe piya, sha udjo hanyisa. Halafu mwandzo mwambi ukaya. Haram. Isauti ya mwanamshe yo tsi wazi. Sha yo haram. Pvanu pvwalo fitna. Kapvatsi dharura. Pvanu mwanamshe wandzo azaye ngudjo zalisiwa ni mwanamshe. Sha eka mwanamshe humzalisa katsi ngudjo zaliswa ni mwanamme, yo dharura. Komori karitiwa tsahalifu. Ya uka pvwadje mwanamme, ngo wendji, walillahi alhamdu, mengoni mwa utajiri ulo harumwa entsi apvaha. Hata ngarenda harumwa ze musabaka nkuu za dunia rehundra. Hata Wakomori wa Imarati ngwadjuwa tsaha ma imamu na makhatibu hunu. Halafu nge mwanamshe, yadjiya some, na Mwenyezi Mungu amba, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض." Tsidje urereza ledji, e mndru ulona, waka mndru hadjo accepter hanawe, hadjo ndjia rahaba nawe. Haram. Karitswene dharura, ya uka bibi Farwata, yadjarenge place ya marehemu Ali Mndru, djaye na zana mndru akapvo badja nani. Yarongoa izo wadjo hamba. Yo ketsi harumwa emila shikomori. Ketsi harumwa usilamu wahatru. Ngaridjo djuwa humrenga mwanamshe, yadja harumwa tengwe la kindrume, yadja rambiye maalumati yalo nayo yatsona mwanamme, hako Wakomori wamba ka kudume katsi, kuntshe, kwiha. She ka nkudume nge nkuntshe kadjihwiha. Bwana waziri. Sababu ndri yadjana nkuntshe djeihe nanga makudume. Kabla ila pia nde udharau wahe dini. Hadharau emila, hadharau edini, kuwarongoao. Pvane mndru atsodjuse, shehi tswa mndru wa siasa bahi. Wangalizi watukufu wahe Ortega Live, hapvanu nde ikaza ukifu kabisa, majadiliano yahatru, ndasi na waziri Yusuf Mohamed Bwana, ikao haripvirilia haule na uradji dini, sharia, na kibinadamu, ne maesha, naye haka usualiwa ni Ali Tamswali, ne mwana ma Adil Said Ali. Ngaruhushukuriya bwana waziri, ho rikubaliya ridje riketsi pvadzima. Sha, telefoni yaho itsizimihe. Eshele kara ndo hutsaha mara ya saya. Marahaba mendji, ngamshukuriyo, namna mwanikaribisa harumwa le daho djitukufu lahanyu linu, ha mara mwando. Sha ngamtsaho samaha harumwa wandru wakaonishiliya, wontsi piya. Sha ndo wandru ikao ngwakorijeo ze ndrongoo zinu ha ikhlasu. Eshifuba shahangu shibuha. Wadjo djuwa unipara. Wadjo djuwa urongoa pvatsina kwanipara, wakorije mirongo zina mba pvanu, ka pvanu kadha. He kiasi nko udjibiwa. Ka mndru harongowa, hamba hurongowa ndro, iyo nde kiasi nko udjibiwa, ka mndru hani corriger hamba hurongowa naye. Sha nde ka nguzambo ha dzitso la imani. No ka ngami tayari. Haina alimu wa dini ulo pvontsi dju pvanu. Uno katsi roro kidini. Yanekeze. Sha sharti mekezo ya wa mdjenda damina ya harumwa ze plateau za TNC. Za TNC. Hawe Radio Comores. Rende rarongowe. Kana udjo uka hakimu he nafsi yahahe, ntsina udjo uka hakimu he nafsi yahangu. E maraiya, ne mala wari corriger. Eka hundru ngami harumwa khata, ntsina udéplacer harumwa ze plateau izo mdjo kubali e khata yahangu. Sha pvahe yakana utayarifu uwo. Pvanu ngaridafiyo haki, sha karitsudafi batwala, ngaritsaho ye haki, hena pvahanu iliyo ngaridjo hikubali. Apvo nge wangalizi watukufu mdungao Ortega Live, pvanu ndo rihatimishao mpango hatru na rizamba ndo rikarila hiki usiku wa leo, waziri mzamani Yusuf Mohamed Ali, waziri kao Yusuf Mohamed Bwana, afwan, waziri kao harumishiha marais wahe daula inu, rangu Azali, hudjiliya Sambi, harumishiha wadjau harumwa yezi ya mze Abdou Souley Elbak, Abdul Wahabi, hudjiliya wadjau Mwinyi Baraka, ikao ndo aka waziri wa msomo, apvo nge ngarishukuriya ha mara saya. Gouverneur waho wa Ngazidja, wadjau tsena aka candidat mara mbili, gouverneur waho wa Ngazidja, harenge intérim kado nne raisi wa she isiwa sha Ngazidja wakati wa Abdul Wahab. Apvo nge, hata mpaka ndapvo, ngarishukuriyawo, ukubali udje udjibu mautadjio, masuala ya Ortega Live. Apvo nge, watukufu wangalizi mdungao ya Ortega Live, ngarimbushiriyawo ni mfumontsi ndjema mbise masihu wakati wema wa heri, na ngarengao apvaha rambeze djamaa pia salamu na mkabadzima na Adil Said Ali, Ali Tamuswali, harumwa ubabufu, harumwa ze mapicha mkabadzima na Shaihan Ali na Mze Farda, apvo nge ze djamaa pia salamu, asantu. Marahaba mengi. Marahaba. Jazakumullah khair. Très bien. Marahaba kwezi. Shukran.